Kurera na change. Change. Soka isiko. Iko ngambo. Iko ngambo soka. Iko ngambo. Soka karibu sikati buluka. Soka no. Akia bro basi kuka. Kuka. Konya kabere mechi abantu. You are sorry gento kieke. You are not sorry. Ebirecha eriogeri kwa wonku nerire go yoko nyora. Oire bati ane kai kwali rusi. What the nerio? Obunoboro. Oko ngaka iga okwanda ryoko orire tigo shimo tubune barimo. Eko ngawe ira naga. Iye okori. Ena waka by mistake. By mistake gento kieke nerio go iro kuneriga. Okunerio nde kwesi okonyora njera. Ikioko ngakira wokwanda ryoko gochongora go chimotu. Smartphone you made it. You are sorry gaki ngakane. Ngakane. Checking into keke. Ngakane umeniumisa. I need to go for mental checkup. I'm sorry. You are sorry into keke. Ngakane ngende ngakwe x-ray gando ndio okiri once Nenda kwa quick onde atere. Nkole dela kaingo konyora na amenyo gusai neli chini. Kaingo chuko konyora. Okay, I'm sorry. Kende nke yabuna you are sorry nkonye bese yungende ngakwe. Ngano ntumira mpesa na isiminyobe. Aye baba. Ota bakwe aye. Ota nyoro monto chira kora boli na kiume kayarwe. Ntene barimo. Ngakane ko ngaho kwa ngakirega. Ntena. Nemba no nyugwete mategete. Ntena. Monto yo tomire. Nakyo ko mwango yego tete ko ntumira chibe. Bana tuto tinge nimbwete bintu. Chitu ke chiko korete chiko ngane tiye barasi. Omonto ko iki yego koli. Monto ko mina cheni mna bantu bande nakingo ko tegene iluminati. Egwata iwo chonkuniga, oire bati yane yonsi pi. Abantu kenyero kai ba ko simchine ne bunechi. Kai kwa simchine ne bunechi. For heaven's sake, I'm sorry. Heaven's sake ngento ke kwa bure. Eine language mo bwata yabantu ba mapepo. Eine language mo bwata. Ntomera bese tuma ko hamba mapepa ayo. Enogo isano ibere. Hiyo sijui. Enogo isano ibere 07 07 41 00 82 cha ikire chiramberenga na checho toma Nchali sio koroka. Koleta Charles. Ote simene ya ne namba ni chana wote. Sawa. Igabano ote tawo kale kwerende. Confirm baba kwa nini? Asi minyombe nene tigana wote yebe teyo turasoma bese ngwara ke message ye mpesa. Promo omonto chi tena kwa sanda agote ntonkire ntaragote togo sa woncha ya no tiga nche munande iga ndangire iri emere menyumba gete nene ene no tangota kwa sabu no riga ya koroka no mete nyumba ya momo anene aye nyumba mete kwa sayo mete kwa sinaga singuru ndangire iri nyumba nene ngo chigokora enyumba ngo chikoba house manager no mete house manager ni kitenana kweresa ngo chikobe house manager ngo chigosiye byombo bigo neko rutushwa market ebyo mama chigosibi okatana byombo byadaraja ndiko chigosibi byombo byadaraja ngo chigosibi tuma tugendo kieke ngo chigosibi byombo bigo neko restaurant market endangira ngo chikora salia often enyumba ngo chikete na mai nayo ko yekire ndangira maiga ngo chikora salia ndangira often enyumba ngo chineli babwate gento geteke nene gakingi kabati uko bekendagira yakenda yabarigene bako ngo sine fuge abuna ngo chikobeke ndagira. What are you saying? Ayonalete endagira bako ngo lesukuma ngo supermarket nyumba ngo chokore gasi personal assistant wa nyumba ndakora wakoerese nyumba iga akikanda gote enyumba ngo genda mogo chaya abantu parakere mwa nyoro wonchayo gontuo mo gontuo ntera muntu bana iga in few days in few days nane binte ka kwa kichwa toka na bie koko ibeka toka na bie koko cha kubeka ebintu wanyigule nonyigwete akolde inche nyumba ngo chikobera ntigeto mwana mako nyumba ngo chikobera tali nyumba yo kwabusa ni nyumba ngo tinyigwe kwa mapi guna mache ne sabuni tali nyumba ngo chikosiara rumache ngo montabuse we hapana tambua mimi wasika abantu kere kwa banyore boli igoro yane ask about me otate kora kene yonsi kwa boli ngaki moyo nkomera nero nonyigwete
Wanyure. Next time to ko ngaka yoba ire okwasa kwatoma. 300 menta 200 cho kwa na kwende muno sana nywera amaji. Yatigare siningi veri. Confirm. Tu babo into mele withdraw it. Tu baba bate gotome. Na be gotoma ntu miyo withdraw. To ko ngaka igoba kwa musana. Inchira montongo chwa kole nyumba yerigena. Enyumba ga singo chwa kane yerigena. Taye bantu buna inumo na leta yabo ngana yobo safara. Nyumba yerigena kwanya kole se kweta. 07. Nago tebiro naga bwisi arenga ko bikono no ko bitoma itine richarol. Uko ntuma bako ngubako. Ndio mwana nyumba mwana bwimetinye bere. Baba, igo bana okete na bye ku kwanya ko ro mwana ense ye ntwane ntwanya ko ra mwana. Eto ntuma mna kwa ntoma. Kwa manya sa abantu bako kwa mako bakole kwere. Ira motongo chori ku nyumba ene. Aria ntei 242 minutes. Naona rocha turi koroka na montole success naona rocha oro ready do agono ru failure este na kurocho gonchu atakoroka na muganga na roko etakario gonchu atere wizino baga igai kuma na ya watchman iga Ngigi yakore. Iga I'm coming to work. I'm the new house manager of the place. Na kero tuna anti ya na ro tena ki come to number 242 estate iga naona ikire kumbe ga no goro watchman. Naona rote stage ole safara ayene go kiga pole mami lakini kwa sababu nitaka wacha kusibiga ngasikia wako na wewe acha wacha kusibiga. I have just arrived ntabona I'm the new house manager yenyu mochi huyu wana enda panga filago fyako kimbia kwenda mwenyeji ameshafika wana wao bwene tote yakubangibira ko byago taka kotara unakanyaga kubwa kwa sababu mwenyeji ashafika iga bono ndandeti I have just landed ndangerelie post baba matene ikile nitie post ndangerelie post Nipate tu. wangu bwati post nabona otato aye no stereo koroka na ine safara I say it I could not get. Wow. It's okay. I'll bring you and your sister. How are you, Ava? Cutie. How are you? Tabona rocha ine richara. Makesa ko koroba ni ogocha na bana. Bako bana ni tena bana to gosoka no soka kwa kwa tigeta bana ba amamu bina bana ko lelele. Nkyo ko le tro gosoku ga bona. Baby, get in. Come. Come, baby. You want to sit here? Okay. Come. Is this our new aunt? Yeah, this is our new aunt. Meet our new aunt. Say hi. Hi. Aba ni kwenda. Amina. Bani kwenda. Aba basi tubacha kirembera. Get inside, man. Aba basi tombali kotiga. Yani aba basi tombali tikontiga. Aba basi to bangoli. Aba bangoli to bangoli de aba basi to bangoli. Abarabase to bangero muno mutamba abarabase to bangero muno mutambe Mugo chaya karati kanda beke bikoro. Abantu mugo chaya abantu ogonjo ile mtibasi yani siringi 300 ile chano mobe bako kere chaki ile chano mobe Rusi merendo ganda kurasa uruko badiro mwame ai elapo ampo nyamanya ko
Atalionyo. Kabaro kibanga bango. Soka. Nandi muna abantu kopeka chiko. Kurera na change. Change. Soka isgo. Igo ngambo. Igo ngambo. Igo ngambo. Soka karibu sikati buluga. Igo ngambo. Akabaro kibase kuba. Buluga. Konya kabere mechi abantu nge. Toka ga. Timba saka koraga. Timba saka konyoraga. Sikati buluga ba to kokoro mosachaga. Timba saka konyoraga itaga. Abantu sibakuru bakora abantu bina kisese nzira. We, aliye juu mungoje chini. Akabaro kino. Abantu baminto baki tonyora muntu muchai. Agitiga tusikekero muntu mana na tugutire gasese nyencho yo munu mutambe gakimbiye gusika abantu. Koru rero inche nango nyoro nabane chokora nkumusika bono ma uguchaya abantu buna kwa bekire bono nabere lichara emeremo konyona nyorire yachi akure ntararwara baro gibase tu bamuye tari corona irangite no muno mutambi korero ngusika kiro umuntu nkonyora Pausi mtona kibona please nkubasora mu subscribe mu like mu comment ese bintu mole mbono tongete mboni sawali echagete